Ikolah pucuak bulek dari kaum Datuak Sinaro Mudo, yaitunyo Datuak Sinaro Mudo, yaitunyo Yuspardi. Jadilah perlu kami beritahukan kapado cucuang kapanakan, niniak mamak nan ado di nagori Koto Baru. Jadi lah dilewakan ompek jini, limo sajinjing dalam kaum Datuak Sinaro Mudo. Dan seterusnya, salawat dan salam tak ucapkan yang penting kepada malam yang Sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, yang menjadi kepada kita, mungkin banyak kita dunia wal akhirat. Jadi, semoga mendapat mukadimah, termasuk kepada Oh, Datuak Sinaro Kuning. Iyo, ambo. Sungguahpun Datuak Sinaro Kuning ambo imbau, sabab nan tacak di gala, umumnyo sagalo paratian Datuak Sinaro Kuning. Iyolah. Manolah tu kini, dek mangingek dek manimbang, dari lah baimbang takam juo lah, kapatik kato sakata, masih tu. Oh, lah sampai bangko Datuak Sinaro Mudo. Sampai. Biaso di dalam adat lamo, pusako usang elok kato dek bajawab, rancak gayuang dek basambuik. Sungguahpun Datuak Bandaro Kuning nan diimbau sabagai topekan kato tumpuan somba, umumnyo sagalo ganti rekan Datuak Sinaro Mudo basarato jo undangan. Jadi, di siko dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, sabalum zahir ka dinyatoan ataupun batin ka dimuhkaman, dek maningek jo manimbang, dek ari lah baimbang patang juo, lah ko patuik kato sapatah ataupun undingan sabuah ka dipasampai. Kan baitu bana urang tuo Datuak Sinaro Mudo? Jadi, kok itu bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, di siko diculik upo silau ka panangoman taradok ganti rekan Datuak Sinaro Mudo. Ibarat maetong tantu nak cukuik, ibarat mambilang tantu nak gonok. Arti kato kini ko, imbaulah satu persatu ganti rekan Datuak Sinaro Mudo. Kok upo tantu nak diculik, bunyi tantu dianiang. Arti kato kini ko, diimbaulah satu persatu supayo nak nyato nan siang bak ari, torang bak bulan. Lah sampai tu, Sir. Bilang sampai. Datuak Sinaro Kuning, sabarang kato bajawab, sabarang gayuang basambuik, arti kato sabalum dinyatokan, tantu di siko takusi batanyo ka Bapak Guru. Iyolah. Arti kato imbaulah kapado ganti rekanan Datuak Sinaro Mudo satu persatu. Kan itu? Iyolah. Jadi, itu bana dipasampai Datuak Sinaro Kuning, di siko urang tuo Datuak Sinaro Mudo, Datuak Siang bak ari, torang bak bulan, arti kato mau pelaku itu sendiri. Apo lalu urang tuo Datuak Sinaro Mudo? Oh, Datuak Musati. Iyo, ambo. Oh, Datuak Tumangguang. Iyo, ambo. Datuak Sinaro Kuning. Iyo. Datuak Mustan. Iyo. Datuak Patopang. Iyo. Datuak Bundaran. Iyo. Datuak Sinaro. Iyo. Oh, basarato, itunyo nan disabuik dek Datuak Sinaro Kuning sarato jo undangan. Iyolah. Iyo, itunyo langsuang katuakan, iyo, ketua pemuda dan Pak Wali. Bamus, bamus. Oh, bamus. Jadi di siko mungkin kok upo lah samo kito, kok bunyi lah samo kito, ruponyo lah samo kito. Iyolah. Arti kato kini ko lah takosi kito mah. Baguru, lah putiah baguru lah takosi babatih. Mas itu yang lah ka patik atas batang. Mas itu. Oh, lah sampai urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Lah sampai. Jadi, manolah bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo tadi, diculik upo silau ka panangoman. Taradok ganti rekan Datuak Sinaro Mudo, ibarat maetong ko lah cukuik, ibarat mambilang ko lah gonok. Iyo, sabananyo. Arti kato kini ko lah patuik kato sapatah ataupun undingan sabuah ka dipasampaikan. Baitu bana urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Bana. Jadi, kok itu bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, di siko dek ganti rekan Datuak Sinaro Mudo malalui Datuak Bandaro Kuniang, kato nan sapatah ataupun undingan nan sabuah ka dipasampai, dipalalulah urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Lah sampai di sini. Bilang sampai. Datuak Sinaro Kuniang kini ko mah izin mah diminta dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, arti kato kok ibarat pajalan lah mulai dari tu, yo pasampai lah kan. Iyolah. Yo pasampai. Ah, dipalalu urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Oh, Datuak Sinaro Mudo. Iyolah. Yo, sasuai bak kato-kato aloko di dalam adat, antah puntiang tolu di bawah kumpalan tali, tatakalo maso lalu adat tigo nan satu. Iyolah. Nan partamo, raso basi, nan kaduo, silih tarimo, katigo, sambah manyambah, sarato manganjuangkan. Iyolah. Jikok mangaji dari alif, mambilang dari aso, dikaji satu par satu. Di tantangan baso basi, di siko di pihak urang tuo Datuak Sinaro Mudo, nan disusun dari 10, tatukar kato di satu, adok kapado ganti rekan nan sampai di undangan mah. Yo minta ampun, yo maaf, jauah lah tasusah, dakek lah tawakal. Cuma situ yo. Oh, lah sampai urang tuo Datuak Sinaro Mudo? Bina sampai. Jadi, manolah bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo tadi, diculik upo silau ka pandangoman nan pado sahari ko kini. Antah ari nan elok, kutiko nan baik, bak samusim bungo kambang, ajo balayi di musimnyo, sauh tatagak angin pun lalu. Iyo, sabananyo. Nak duo pantun sairing talatak puntiang di ulu, di bawah kumparan taji, samanjak maso dahulu adat tigo lembago nan tajadi. Iyo. Manolah tu adat tigo lembago nan tajadi, nan partamo sakali adat baso jo basi, nan kaduo siriah jo carano, nan katigo adat sombah manyambah sarato minum jo makan. Yo. Jadi di siko dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, tontu ibarat mangaji tontu dari alif, mambilang dari oso, manobang dari pangkal. Diambek kali nan partamonyo, yaitunyo satentangan adat baso jo basi. Iyo. Jauah ganti rekan Datuak Sinaro Mudo, lambek basonsong, dokek lambek basapo, ampia lambek babaso naiak. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakkan kapalo nan satu, ampun baribu ampun, maoh baribu maoh, dimintak kapado ganti rekan Datuak Sinaro Mudo. Iyo. Kan baitu bana urang tuo? Sabananyo. Jadi, kok itu bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, diculik upo silau ka pandangoman taradok ganti rekan Datuak Sinaro Mudo. Jauah ganti rekan Datuak Sinaro Mudo, lah basonsong jo golak, dokek lah basapo jo muluik manih, ampia pun lah babaso naiak. Kami naiak janjang tatogak, kami duduak tikau tabontang, sahinggonyo lah tibo di rumah anak cucu kapanakan Datuak Sinaro Mudo. Iyo. Dek elok budi baso jo basi, salaku silang nan bapokok, karajo nan bapangka, ribuan tarimo kasih kapado silang nan bapokok, karajo nan bapangka, malalui urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Sampai di situ sambah urang tuo. Lah sampai. Bilang sampai. Ruponyo dek Datuak Bandaro Kuniang namonyo mah urang ari biasano, urang caliak sanutio, arti kato kini ko, ribuan tarimo kasih banyak kabake cucu kapanakan Datuak Sinaro Mudo malalui urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Kan baitu kan? Iyolah. Jadi, kok itu bana nan pasampai Datuak Sinaro Kuniang, di siko dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, lah sonang dalam hati, sonang di dalam hati. Salampih lai bana dipasampai juo kabake Datuak Sinaro Kuniang, manuju kapado ganti rekanan Datuak Sinaro Mudo. Iyolah. Tantang baso jo basi, kok ibarat iyo sampai ka bakau, sampai ka bakau. Iyolah. Masuak di adat tali nan kaduo. Masuak di adat kali kaduo tantang siriah jo carano. Tu mah carano dari Datuak Sinaro Mudo, jauah datang malayang, dokek datang manukik, sahinggonyo lah sampai ka hadapan Datuak Sinaro Kuniang, umumnyo ganti rekanan Datuak Sinaro Mudo. Iyolah. Kok nan talatak mintak ditarik, nan taunjuak mintak ditarimo, mintak ditarimo di ati suci sarato muko nan janiah. Iyolah. Sabab nan daripado itu, kok babuo tolong babukak, kok bakabek tolong baungkai. Kok barupo isi di dalam, sasuai bak kacikak anak mudo matah nan bagurindam di dalam adat, tanamlah siriah, tanamlah pinang, tanam talatak di tapi kali, dijulok dibawo ka tangah ilang. Makanlah siriah, katoklah pinang, isoklah rokok pamenan jari, tolong palega kiri jo kanan, ganti rekanan Datuak Sinaro Mudo. Cuma situ sampai. Oh, lah sampai urang tuo Datuak Sinaro Mudo? Lah sampai. Jadi, biaso di dalam adat lamo, pusako usang elok kato dek bajawab, rancak gayuang dek basambuik. Jadi, manolah bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo tadi, diculik upo silau ka panangoman satentangan adat nan partamo, ibarat iyak lah sampai ka tobing, unuik lah sampai ka baka. Jadi, di siko dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, masuak kali nan kaduonyo, yaitunyo satentangan adat siriah jo carano. Jadi, bak sasuai bak pitatau urang Minang juo mah, dari singkarak ka sandiang bakah urang mamukek di pagi ari, dari tapi lalu ka tangah, dari tangah lalu ka ujuang. Indak basibak jo basisi, indak bainggo jo babateh. Ketek nan indak baanjuang gadang, randah nan indak baanjuang tinggi. Nak duo pantun sairing ramo-ramo, tabang malayang malayok ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Indak carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah di lingkungan urang nan rapek. Ko lah carano Datuak Sinaro Mudo lah tibo di hadapan ganti rekan, lah tibo di hadapan ganti rekannyo. Nan taunjuak mintak ditarimo, nan talotak mintak ditarik, mintak ditarimo jo ati nan suci sarato muko nan joneh. Santano babuhul tolong dibukak, santano bakobek tolong diungkai, taradok isi di dalamnyo. Tanamlah sirih, tanamlah pinang, tanam barokok di halaman, cabiaklah sirih pamainan bibi, gotoklah pinang pamainan raso, isoklah rokok pamainan jari. Nah, artinyo bana, tolong dipalegakan ka kawan kida jo kanan. Kan baitu bana, urang tuo? Sabananyo. Jadi, kok itu bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, satentangan siriah carano Datuak Sinaro Mudo, nan taunjuak lah batarimo, nan talotak lah batarik, lah batarimo jo ati nan suci sarato muko nan joneh. Hanyo sajo, sabalun buhul ka dibukak, kobek ka diungkai, di siko dek ganti rekan Datuak Sinaro Mudo malalui Datuak Bandaro Kuning, izin dimintak kapado Datuak Sinaro Mudo malalui urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Sampai di situ sambah urang tuo Datuak. Lah sampai. Sinaro Kuning, sapanjang kato bajawab, sapanjang gayuang basambuik, arti kato nan talatak lah batarik, nan taunjuak pun lah batarimo. Iyolah. Sainggonyo lah batarimo jo ati suci sarato muko nan janiah. Iyolah. Sabalun dipalegakan kiri jo kanan, izin dimintak kapado urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Kan baitu bana? Iyolah. Jadi, kok itu bana nan dipasampai Datuak Sinaro Kuning di siko dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, lah bapasilakan kapado Datuak Sinaro Kuning. Masih di palalu mah urang tuo? Palalu. Oh, urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Jadi, iyo. Jadi, mangkonyo diimbau urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Diculik upo silau ka pandangoman. Tantangan pintak jo pinto dek Datuak Sinaro Mudo. Kok pintak lah dipabulian, kok kondak lah dipalakuan. Artinyo bana kini ko siriah solai lah dicabiak, pinang sabuah lah digotok, rokok sabatang pun lah diisok. Artinyo bana satantangan adat nan duo, ibarat iyak lah sampai ka tobing, unuik lah sampai ka baka. Jadi di siko sabalum urang tuo Datuak Sinaro Mudo masuak nan kali nan katigonyo, yaitunyo satantangan adat sombah manyombah sarato minum jo makan. Karano diculik upo silau ka pandangoman tarhadok ganti rekan Datuak Sinaro Mudo, ibarat mambilang ko lai cukuik, ibarat maetong ko lai gonok. Jadi di siko dek Datuak Bandaro Kuning, bukan pulo basilak sogan konai, basisaling sogan jatuah. Mungkin ndak di sinan tunggu. Hanyo sajo di siko dek karano ibarat mambilang lai cukuik, ibarat maetong lai gonok, tontu nak baganti bak mandi di sumua, ndak malega mandi di ateh apian. Jadi nan ka manjawek kato, manyambuik gayuang dari urang tuo Datuak Sinaro Mudo, yaitunyo Datuak Pangulu Sati. Dek baliau lah nanti gonting nan ka putuih, biang nan ka manubuak. Sampai di situ sambah urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Lah sampai di situ. Bilang sampai. Manolah tu kini bana lai basampai di Datuak Bandaro Kuning, memang ado di upo silau ka pandangoman tantang siriah jo karano, ibarat bajalan sampai ka batu, balai pun sampai ka pulau. Iyolah. Arti kato kini ko lah baranti di nan taduak, ka balabua di nan tanah. Iyolah. Arti kato kini ko dek Datuak Sinaro Kuning urang ari bijaksano dek karano tantu ati tunau nak samo cacah, ati gajah nak samo dilapah. Iyolah. Tu bakisau di lapiak salai, bapaling di tanah sandika, walaupun bapaling dari situ sinan duo. Yaitunyo nan ka manjawek kato manyambuik gayuang dari urang tuo Datuak Sinaro Mudo, kanti rekan Datuak Sinaro Mudo, yaitunyo Datuak Pangulu Sati Kaduan. Iyolah. Yo, itu bana dipasampai dek Datuak Bandaro Kuning, itulah di dalam bagi, di dalam bagi, dalam adat umpama. Mungkin bapalalu. Dipalalu urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Oh, Datuak Pangulu Sati. Iyo, ambo. Sungguahpun Datuak Pangulu Sati nan taimbau dek namo cacak tidak kalah umuinyo kapado sakali rekanan Datuak Sinaro. Iyo. Dilayang pandang ka nan jauah, tukiak ka pandang ka nan dakek, satantang bidang nan ka tangah, tantu mukti maksud niat disangajo. Iyolah. Biaso di dalam adat zahir tantu banyato, batin tantu bamukaman. Sabalum zahir nyato di siko dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, dek manambah ibarat kato di dalam adat, tumbuah beko. Umpamo lantiang nan indak manuju tabuak, tembak nan indak manuju lamak. Di siko urang tuo Datuak Sinaro Mudo kok talalu mintak dilasuik, urang lalu mintak dipalalu, mintak dilatakkan di nan bana dek Datuak Pangulu Sati. Cuma situ sambah. Lah sampai urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Bilang sampai. Jadi, biaso di dalam adat lamo, sako usang elok kato tantu dek bajawab, puncak gayuang tantu dek basambuik. Iyo, sabananyo. Sapanjang bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo tadi, itulah kato nan sabananyo. Lah ambo ulang juo ujuang rundingan daripado urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Nan pado sari ko kini namonyo kalau dicaliak upo di silau ka pandangoman taradok adat baso jo basi sarato adat siriah dalam carano kok ibarat bajalan tibo di bateh, balalu pun lah tibo di pulau. Iyo, sabananyo. Ruponyo dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo tantu nak cukuik bak cando urang maetong, nak gonok cando urang mambilang, tantu nak diambiak kayu nan barikuiknyo, yaitu tantangan sambah manyambah sarato minum jo makan. Iyo. Bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, sabalum kato sapatah ataupun rundiang nan kasabuah nan ka dipasampai kapado kanti rekanan Datuak Sinaro Mudo malalui Datuak Pangulu Sati, di siko di Datuak Sinaro Mudo ado mampunyoi pintak jo pinto ka tokeh kanti rekan Datuak Sinaro Mudo. Adopun nan manjadi buah panyampaian di dalam manyampaikan kato nan sapatah ataupun rundiang nan sabuah. Kok ibarat tembak-tembak, kok indak manuju lamak, kok malantiang-lantiang nan indak manuju tampuak. Iyo. Nan artinyo bana kini ko dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, namonyo kok kurang lalu mintak dipalalu, kok talalu mintak dilasuik dek kanti rekan Datuak Sinaro Mudo malalui Datuak Pangulu Sati. Datuak sabananyo. Sabananyo. Jadi, kok itu bana nan dipasampai ataupun nan manjadi pintak jo pinto dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, biaso di nan pintak dipabulian, kondak lai ka dipalakuan. Iyo. Nan artinyo bana namonyo bak ibarat urang batanam, kok kurang-kurang salansak, iyo samo-samo kito sisir, kok kurang bana, kok samo kito asak ka nan bana. Jadi, satantang kato nan sapatah ataupun rundiang nan sabuah dipasampai bana urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Lah sampai. Sakiro sampai. Ruponyo dek Datuak Pangulu Sati sapanjang kato bajawab sapanjang dari basambuik, arti kato mah, kok lumpang-lumpang salasak samo kito isi, kok kurang bana samo kito asak ka nan bana. Arti kato kini ko iyo pado manjadi tujuan mukasuik di pihak Datuak Sinaro Mudo, mah sampai. Kan baitu kan? Sabananyo. Mungkin sajo di siko dek Datuak Sinaro Mudo, kapado kanti rekan Datuak Sinaro Mudo, mungkin pasampai. Pasampai, Ambo. Oh, Datuak Pangulu Sati. Iyo, Ambo. Manolah tu kini nan manjadi uji mukasuiknyo. Niat disangajo di ari nan sore kini. Tadi malam nan Di ari nan elok katiko nan baik, sajak di malam nan samalam tadi sampai di ari nan sahari kini. Iyolah. Manolah tu kini dibawa payuang panji Datuak Sinaro Mudo, bulek ka sagolek, picak ka salayang. Bulek lah dapek digolekkan, picak lah dapek dilayangkan. Sasuai baa kato-kato di dalam adat tu mah, yaitunyo ilang ari baganti ari, ilang puah baganti katurun tumbuah. Arti kato rumah cadiak nan baganti, gadang nan balega, tumbuah di ari sahari kini, mungkin dibawa payuang panji Sinaro Mudo lah tibo maso jo katikonyo, iyo nan ka manjadi duduak nan sari tauteh bak masak nan sapuluah ninggok nan sacokam, jo rombongan kanti rekan Datuak Sinaro Mudo. Mungkin nan kini ko ka basampai kapado kanti rekan Datuak Sinaro Mudo. Itulah manjadi ujuik mukasuik di urang tuo Datuak Sinaro Mudo nan dipasampai kapado kanti rekan Datuak Sinaro Mudo malalui Datuak Pangulu Sati. Cuma situ sambah. Lah sampai urang tuo Datuak Sinaro Mudo? Lah sampai. Jadi, bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo tadi, kok ndak salah, ambo manyimak, kok ndak salah ambo manyimak. Ruponyo dibawa payuang panji Datuak Sinaro Mudo lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Iyo, sabananyo. Kok golek lah dapek digolek, kok picak pun lah dapek dilayangkan. Iyo. Bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo tadi, kok tidak daripado malam nan samalam tadi sampai kapado ari nan sahari kini. Di dalam buah rundingan di kaum Datuak Sinaro Mudo, namonyo basasuaian bak panyampaian Datuak Sinaro Mudo tadi. Patah tumbuah ilang baganti, nan pado sahari kini namonyo dibagi dari pihak Datuak Sinaro Mudo. Kan baitu bana? Iyo. Jadi, ikolah nan pado sahari kini, pihak Datuak Sinaro Mudo namonyo ka malewakan ka bumi, ka malembang ka langik, namonyo satantangan daripado itu, yaitunyo malalui daripado kanti rekanan Datuak Sinaro Mudo ataupun perangkat nan ado di Kanagarian Koto Baru. Kan baitu bana tadi? Sabananyo. Jadi, kok itu bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, di siko dek kanti rekanan Datuak Sinaro Mudo, lah nyato siang nan baari, tarang nan babulan, artinyo bana. Tolong dipasampai ka urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Lah sampai. Sakiro sampai. Sati kato bajawab, ko gayuang basambuik, arti kato kini ko tantu saposi nak batanyo, nak putuih bapaku. Iyolah. Arti kato kini ko tantang kanti rekanan Datuak Pangulu Sati, tantu iyo palewan kapado kanti rekan supayo nak nyato siang bari tarang babulan, kan baitu? Sabananyo. Itu kato nan dari Datuak Pangulu Sati, mungkin di situ dalam Sinaro Mudo lah samo nyato siang ari tarang babulan. Mungkin iyo ka balewan, ya, Datuak. Palalu, Tuan. Iyo, Mbah. Iyo, talambek kato bapulangan, talalah gayuang basambuik, dak nak manjadi bulek sagolek, picak nan salayang. Iyolah. Tantu di siko sasuai bak kato Datuak Pangulu Sati tadi, nak tamusi batanyo, nak putuih babamuru, mamuru batumbuah, matok tantu nak babangkai. Iyolah. Tantu di siko dek kami dak lupo, nan lamo dak aguah, nan banyak. Dek karano antaro Datuak Sinaro Mudo jo Datuak Tumangguang dikatokan payuang sakaki koma duo. Iyolah. Mungkin baliaulah nan ka manyerang ka bumi, ka mamindang ka langik. Oh, lah sampai di Datuak, urang tuo Datuak Sinaro Mudo? Lah sampai. Jadi, bana nan dipasampai di urang tuo Datuak Sinaro Mudo tadi, kok tidak dikatokan lagi nan pado awalnyo tadi, nan pado ari nan sahari kini adolah mamalewakan ka bumi, mamalewakan ka bumi, mamindang ka langik. Iyo. Jadi, di dalam hal ko, dek Datuak Sinaro Mudo dak lupo dek nan lamo, dak aguah dek nan banyak. Mano dikatokan dak lupo dek nan lamo, dak aguah dek nan banyak, yaitunyo antaro Datuak Sinaro Mudo jo Datuak Tumangguang dikatokan payuang sakaki nan koma duo. Iyo. Jadi, di dalam hal ko nan ka manyampai ataupun nan ka malewakan kapado kanti rekanan ataupun kapado anak cucu kapanakan nan ado di Kanagarian Koto Baru, sahinggonyo lah basampai kapado Datuak Tumangguang. Kan baitu bana? Sabana. Jadi, baitu bana nan manjadi buah panyampaian dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, itulah pasal biaso kito nan dipakai. Jadi, palalu dek Datuak Tumangguang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, cucu kapanakan Datuak nan ado dalam nagari, pado hari ko, Jumat, tanggal 4 Agustus tahun 2023, akan dilewakan ompek dini limo sajinjing di kaum Datuak Sinaro Mudo, di suku Malayu. Dalam hal ko yang akan disampaikan atau dilewakan oleh Ketua KAN Nagari Koto Baru. Kepada Ketua KAN kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mano atas limpahan dan rahmat-Nyo, pado ari ko kini telah sukses kito laksanakan batogak pangulu di dalam kaum Datuak Sinaro Mudo suku Malayu. Jadi, salawat dan salam tak lupo pulo kito kirimkan pado arwah Nabi besar kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, topeklah pado hari ko kini, tanggal 4 Agus 2023, kaum Datuak Sinaro Mudo melewakan ompek jini limo sajinjing. Jadi, di siko kami selaku pengurus KAN Nagari Koto Baru membendangkan ka langik, manyagakkan ka bumi. Jadi, baiklah, ambo mulai dengan membacakan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Adopun susunan ompek jini limo sajinjing dalam kaum Datuak Sinaro Mudo suku Malayu. Nomor 1, Monti Datuak Sinaro Mudo yang bagala Alang Babega, yaitunyo Jeffrey Naldi. Mohon ka muko. Seterusnyo, Malin Datuak Sinaro Mudo, nan bagala Teungku Putih, yaitunyo Indra Dendi Putra. Malin Datuak Sinaro Mudo. Nan katigonyo, Hulubalang Datuak Sinaro Mudo, nan bagala Singa Barantai, yaitunyo Amrizal. Seterusnyo, nan kaompek, urang tuo Datuak Sinaro Mudo, nan bagala Rajo Malayu, yaitunyo Yose Rizal. Yos Rizal. Yos. Nan kalimo, ikolah pucuak bulek dari kaum Datuak Sinaro Mudo, yaitunyo Datuak Sinaro Mudo, yaitunyo Yuspardi. Ikolah pangulu Datuak Sinaro Mudo. Jadi, baliau kolah ompek jini limo sijinjing di dalam kaum Datuak Sinaro Mudo. Semoga beliau-beliau ko bisa membawa amanah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amin. Jadi, itulah yang dapat ambo sampaikan. Ambo sudahi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sarupo nan lah kito maklumi, bahwa sistem budaya atau pamarintahan adat Minangkabau tabagi kapado duo sistem atau disabuik juo dengan lareh nan duo, yaitu, yang partamo, lareh Koto Piliang, ado juo nan disabuik lareh nan bunta. Yang kaduo, lareh Bodi Caniago, ataupun disabuik pulo dengan lareh nan panjang. Lareh Koto Piliang adalah salah satu sistem pamarintahan adat Minangkabau nan batumpu kapado sistem aristokratis. Artinyo, pamarintahan oleh kalompok istimewa atau kelas bangsawan. Sistem pamarintahan adat nan ko dikambangkan oleh Datuk Katumanggungan. Salah satu ciri dari Lareh Koto Piliang adolah gala pusako atau panghulu indak bisa digantikan sabalun nan mamacik gala pusako maningga. Samantaro, Lareh Bodi Caniago adolah salah satu sistem pamarintahan adat Minangkabau nan batumpu kapado musyawarah dan mufakat, atau disabuik juo mamakai sistem demokrasi. Sistem pamarintahan adat nan ko dikambangkan oleh Datuk Parpati Nan Sabatang. Salah satu ciri dari Lareh Bodi Caniago adolah gala pusako atau panghulu bisa digantikan, meskipun nan mamacik gala masih iduik. Nagari Koto Baru Dharmasraya adolah salah satu nagari nan mamakai sistem pamarintahan Lareh Bodi Caniago. Cadiak baganti, gadang bagelau, patah batumpu hilang baganti, pusako lamo itu juo. Hari ko, Jumat tanggal 4 Agustus 2023, suku Malayu Sinaro Mudo di Kanagarian Koto Baru Dharmasraya maadokan alek batagak panghulu nan bagala Datuak Sinaro Mudo, dengan susunan kabinet nan disabuik juo ampek jinih limo sajinjing, adolah Panghulu Yuspardi, gala Datuak Sinaro Mudo, Monti atau Wakil Panghulu, Jepri Naldi, gala Alang Babega, Malin atau Suluh Bendang, Indra Dendi Putra, gala Tuanku Putih, Dubalang, Amrizal, gala Singa Barantai, Urang Tuo, Yosrizal, gala Rajo Malayu. Alek batagak panghulu ko dihadiri oleh saluruh niniak mamak nan ado di Kanagarian Koto Baru, antara lain Datuak Tumangguang, Datuak Panghulu Sati, Datuak Bandaro Kuning, Datuak Bundo Rajo, Datuak Rajo Patopang, dan Datuak Panghulu Sutan. Di samping itu juo, hadir Ketua KAN Koto Baru dan Wali Nagari Koto Baru, dan Ketua Pemuda Nagari, sarato sabagian besar cucu kamanakan nan banaung di bawah payuang panji Datuak Sinaro Mudo. Semoga ampek jinih limo sajinjiang suku Malayu kaum Datuak Sinaro Mudo manjalankan amanah ko dalam kaadaan babiduak laju antau salasai. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sumangaik pido talarai, baribu kato, iyo baribu mato, baharok sungguah, panghulu lai ka jadi suguah, baharok sungguah, panghulu lai. Jadilah perlu kami beritahukan kapado cucung kapanakan, niniak mamak nan ado di Nagori Koto Baru. Jadi, lah dilewakan ampek jinih limo sajinjing dalam kaum Datuak Sinaro Mudo. Jadi, untuk paimbauan ka baliau nanti, walaupun jalur anak dek kito, walaupun jalur adik, itu dak buleh kito maimbau namo itu doh. Ha, itu harus kito hormatin baliau. Baliau lah kito godangan basamo. Ha, jadi itu yang perlu kami ingatkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tadi kito adalah melaksanakan, yaitunyo, ampek jinih limo sajinjing di bawah payuang panji Datuak Sinaro Mudo. Sahinggonyo kito lah tapasi bapatani, lah putiah bagogo, jauah lah dapek timbul, dokek lah dapek dikakoan, ka kanti duduak nan saletau, tobang nan saturun, inggok nan sajongkam, jo kanti rekanan pucuak nan sabatang. Jadi, nan kini ko dek karano kucing musik sampai, tantu kito baliak kato ka pangka sumber daun, kalau biasa tantang bidang nan ka tongah. Manolah tu kini, bidang nan ka tongah, ko nasi nan taropak, ko semua kita makan, lai kalau kita semua kita minum. Cuman sajo di siko sabalum nasi nan taidang kita makan, lai kalau kita minum, lai kalau kita lalu di kita nan elok, di kita nan baik. Tantu di siko mintak kita tinggi, digantung tinggi, dikalin dalam, di tempat pengusaha. Cuma sekian. Lah sampai di Langkau Datuak Sinaro Mudo. Nah, baik. Jadi, bana lah dipasampai di Langkau Datuak Sinaro Mudo, tidak tadi satantang nan manjadi tujuan nan pasti atau tujuan tanago dek kito nan basamo nan tigo hari nan sampai kini, yaitunyo malewakan satantangan daripado di dalam kaum Datuak Sinaro Mudo, satantangan daripado ampek jinih limo sajinjing. Sabana. Alhamdulillahirabbil alamin, nan pado sawakatu ko kini, ko mah, samo-samo kito laksanakan. Iyo. Sainggonyo, kok upo lah dapek kito cobek, kok kini lah samo kito aning. Iyo. Jadi, di dalam hal ko, nan kini ko, dek Datuak Sinaro Mudo, namonyo sasuai juo bak panyampaian dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo tadi, yaitunyo kok duduak lah samo andak, tagak lah samo tinggi, jo kanti rekan nan ado di Koto Baru. Jadi, di dalam hal ko, bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo tadi, partamo sakali mamintak juo kito kapado Allah, hendaknyo nan pucuak pimpinan ataupun nan lah kito lewakan ka bumi, nan bentang ka langik namonyo tadi, nan pado sari ko kini, hendaknyo sasuai bak panyampaian kito di dalam adat, iyo babujuak laju bantang salasai juo. Jadi, di dalam hal ko, dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, tantu nak dibaliakan kato ka pangka, samulo gayuang ka balabeh, sapatah edang nan ka tongah. Iyo. Manolah di edang nan ka tongah, namonyo kok nasi nan taidang mintak basamo kito makan, kok aia nan taisi pun mintak basamo kito minum. Iyo. Tapi samantang pun baitu, karano dicolek rupo disilau ka pandang oman, nan pado ari sari ko kini, dek karano tujuan kito lai ka nan elok, mukasuik pun lai ka nan baiak. Iyo. Jadi, di dalam hal ko, dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, iyo mintak digantuangkan tinggi, dikayukan dalam, namonyo nan manuruik adat nan basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Iyo. Jadi, di dalam hal ko, dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo mamintak kapado kanti rekanan Datuak Sinaro Mudo, namonyo malalui Datuak Pangulu Sati, iyo nak mintak dibacokan doa salamat. Kan baitu bana? Iyo, salamat. Jadi, baitu bana nan manjadi pintak jo pinto dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, biaso mah tiok-tiok pintak dipabulian, kandak lai ka dipalakuan. Iyo. Tapi samantang pun baitu, sabalum pintak nan ka dipabulian, kandak nan ka dipalakuan, dicolek rupo disilau ka pandang oman, taradok kanti rekan Datuak Sinaro Mudo, bak ibarat pentong lai cukuik, pambilang pun lai banyak. Iyo. Supayo manunggu urang tuo Datuak Sinaro Mudo, agak sakatiko nak dicari bulek nan sabalek, picak nan salayang. Lah sampai. Sakiro sampai. Ini Datuak Pangulu Sati, kami pun nak tanyo. Kok pintak lai pabulian, kaul lai pabulian. Ini sajo, sebab kami dari kami kato beliau kanti rekanan Datuak Pangulu Sati. Iyolah. Jadi, itu, tapi itu Datuak Pangulu Sati, itu sifat, itu pakai sifat nan di dalam adat. Cek lah samo ka dongan, imbau pun lah samo ka lantangan. Iyo. Dan di dalam hal ko, sabalum nasi nan taidang ka kito makan ataupun aia nan ka kito minum, karano dek kito lai manuju ka nan elok, mukasuik pun lai ka nan baiak. Jadi, dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, iyo mintak digantuang tinggi, dikayukan dalam, nan artinyo bana kini ko mintak dibacokan doa salamat. Iyo. Jadi, di dalam hal ko, dek kanti rekanan Datuak Sinaro Mudo, bukan pulo nak basailak sagan panai, basisalin sagan jatuah, dak ka di sinan tumbuah. Iyo. Cuman sajo sasuai bak kato urang di dalam adat, baogo dakek upo, cupak dakek tumbuah, tumbuah nan pado sawaktu ka kini. Jadi, tantu nak dibaliakan ka kojo nan bauntuak pokok nan balorong, iyo, yaitunyo di surau nan bamihrab, masajik nan bapuncak, di sinan katuba nan bajaleh. Iyo. Jadi, dek kanti rekanan Datuak Sinaro Mudo, dicolek rupo disilau ka pandang oman, taradok malin Datuak Sinaro Mudo lai taduduak pado tampeknyo, tahuni pado kagiatannyo nan pado sawaktu ka kini. Dek kanti rekanan Datuak Sinaro Mudo, namonyo di sinan pulo lah nampaknyo, tobengnyo landai, koseknyo putiah, aianyo janiah, ikannyo jinak. Jadi, di dalam hal ko, tolong dipalalu dek Datuak Sinaro Mudo, dek malin Datuak Sinaro Mudo di situ. Lah sampai, Datuak. Sakiro sampai. Iyo, bana sampai, Datuak. Jadi, itulah kato sabana. Iyolah. Cuman dek ambo sabagai surang tu, ambo mintak izin dulu. Tadi? Hah. Ya, bali lalu. Yo tu dek Abang Datuak Pangulu Sati. Yo. Mungkin yo ka bapalalunyo. Palalu, Lin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidil lahum al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina. Amin. Warhamhum kama rabbayana shaghira. Amin. Wal jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. Amin. Al ahya'i minhum amwat. Amin. Wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Amin. Rabbighfir warham wa anta khairur rahim. Amin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amin. Allahumma kana abwabal khair, Amin. wa abwabal barakah, Amin. wa abwabal hikmat, Amin. wa abwabal rizki, wa abwabal quwwat, Amin. wa abwabal sihat, wa abwabal selamat. Amin. Allahumma ahyina bil iman, Amin. wa amitna bil iman, Amin. wa surna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Amin. Allahumma rabbana taqabbal minna wa salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa tadarru'ana. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, ziyadatan fil ilmi, Amin. wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, Amin. wa rahmatan indal maut, Amin. wa maghfiratan ba'dal maut. Amin. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut, Amin. wan najati minan nar qabla hisab. Amin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, amin, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Amin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim, amin, wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Amin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Amin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Amin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Amin. Allahumma tib lana bil iman. Amin. Allahumma tib lana bil Islam. Amin. Bi qauli la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Amin, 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 ya Allah. Amin, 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 ya Rahman. Amin, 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 ya Rahim. Dakwah bi ala mursalin, walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Barik alaih. Kain tasusun bak pinang, kain tasusun bak siriah, tautuak bak pinang. Namun nan baitu, maklumlah, manusia nan basifat hilaf, Tuhan basifat kodim. Itu disailah dari maoh dengan tu, ibarat kita pulang ka Allah Taala. Sekian sumbangan. Ya, sampai. Sekian. Kami tentang rumah, tentang undangan ka rumah, kok kurang jauah balayang, kurang apa tu, Ken? Ya. Sahinggo tentang undangan ka tangah, lah licin balam tebong, ban wadah tahu balam tebong. Namun, dek manusia sifat hilaf, Tuhan sifat kodim, tak ado salah nan basengajo maupun sengajo. Kok di nan lahia samo kito di maoh, kok nan batin kito pulang kapado Allah Taala. Kan baitu, bana? Ya, sama. Nah, kalau itu bana kato Datuak Patokang, di siko dibantu Datuak Sinaro Mudo, rumah lah sonang, lah mati, lah sunyi, urang kiro-kiro. Ya. Sabalik nan daripado itu, kok tantang tingkah dipinto Datuak Patokang, sarato kagirikan Datuak Sinaro Mudo. Yo manunggu Datuak Patokang sakutiko nan baranyek, katonyo. Ya, baik. Oh, Datuak Sinaro Mudo. Ya. Mano sakini bana ka sampai ka wakil Datuak Sinaro Mudo, dek karano kagirikan Datuak Sinaro Mudo nan di amah pacah di buluak Datuak di musik tu lah sampai. Arti kato kini ko kagirikan Datuak Sinaro Mudo nak basukuik barabatan. Mintak dilapeh di ati suci, sarato muko nan mulia. Namun nan baitu dek ambo ganti nak mati di anak tolong. Bako pulo ko lah dek Datuak Sinaro Mudo. Nah, itu sampai. Lah sampai. Iya. Iya. Lah sampai. Oh, talambek kato bapulangan, talalai gayuang basambuik, dan nan mancari bulek sagulek pucak salayang. Ruponyo bulek dapek bulekkan, picak dapek layangkan, tantang tingkah dipinto kacilekkan Datuak Sinaro Mudo nan lalu tu batopang. Ruponyo di siko rumah, sabalun selo diungkai langkah dia ini di siko di Datuak Sinaro Mudo. Iyolah ribuan tarimo kasih mamintak ko undangan, ko imbauan bapanggilan undangan lah badatangan di siko Datuak Sinaro Mudo. Lah batarimo kasih banyak kapado kanti rekanan Datuak Sinaro Mudo basarato jo undangan. Terus itu. Oh, lah sampai bantu. Bilang sampai. Maka kita pintu tadi, tadi, artinyo, di siko dek urang tuo lah nak diambiak kato baiyo, unding murkat jo. Iyo. Di siko kalau dak salah ambo manyimak, dak kawa ambo mandanga, di siko tadi Datuak Sinaro Mudo mampanyampai ucapan ribuan tarimo kasih ka kanti rekan yang alah mangaji malam sari ko kini. Kan itu bana? Sabana. Itu sabana yang basampai dari urang tuo Datuak Sinaro sabagai jawaban dek kanti rekan lah samo-samo ucapan ribuan tarimo kasih. Lah sampai. Janganlah. Pokoknyo, sopan sapanjang kato bajawab, dengan lain bahuduik, arti kato lah samo-samo batarimo kasih banyak, kito kumbali. Kan baitu? Yo. Nah, kalau baitu kato Topan, dek kami salaku silang pangka karajo pokok, lah sonang, lah mati, lah sunyi, dan kiro-kiro. Yo. Sabalik nan daripado itu, kok tantang pintak dipinto kanti rekan Datuak Sinaro Mudo malalui Datuak Topan, di siko dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo, lah dilopeh jo ati suci sarato mangkono. Nah, itu. Oh, lah sampai urang tuo Datuak Sinaro Mudo. Bilang sampai. Tantang pintak dipinto dek kanti rekan Datuak Sinaro Mudo, pintak lah buliah, kandak lah baku, lah dilopeh jo ati suci, jo ati nan suci samo ko, ko jo nai. Kan itu bana? Sabana. Oh, dek kanti rekan Datuak Sinaro Mudo dak ka bapulang kini, batikam jajak urang tuo. Tadi diawali dek urang tuo Datuak Sinaro Mudo jo salam, kini ambo tutuik jo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.